Пайрем дене! 17 августышто археолог-влак шке профессионал пайремыштым, археологын кечыжым палемдат. Лачак тунам икымше гана экспедицийыш кайыше-шамычым археологыш пуртат. Таче нунын дечын посна ик чоҥымо пашат огеш тӱҥал. Марий Элыште тиде виктышым тӱҥ шотышто Марий археологий экспедиций ушем дене кылдат. Шинчалан койдымо, неле, но оҥай. Тиде чылажат археологын пашаж нерген. Нунын деч посна кундемыштына ик чоҥымо пашат огеш тӱҥал. Таче археолог-влак тоштер ден университетыште тыршат. Но 1943 ий годсек кугу паша Марнисе специалист-влакын вачӱмбакышт возын. Тунам Марий Элыште профессиональный археологий шочын, марий экспедицийым почыныт. Таче тушко институтысо чыла археолог-влак пурат. Ме институтысо археолог-влак шкенам вес семын ончена. Мемнан ӱмбак кок пачаш неле паша возын. Марий археологий экспедицийын еҥже улына. Тыгай бренд республикыште да Российыштат икте гына. Кундемыштына улшо чыла наследийым палышаш улына. Тыге 1943 ий годсек лийын. Республикыште мыняр археолог ынже лий, могай гына отряд мемнан деке ынышт тол, ме шке пашанам сайын да кӱлеш семын шуктышаш улына. Марий археологий экспедиций кеҥеж жаплан келыштаралтын. Тений майыште тиде ушемым почмылан 63 ий темын. Колымшо курымын 11-лымше ийлаштыже шке тӱсшым йомдарен ыле, но ӱмаште тудым уэш пӧртылтен, Марний пелен пеҥгыдемденыт. Йӱла почеш экспедицийын еҥже-влак май гыч октябрь марте пӱртӱсышкӧ лектыт, шымлымаш пашам эртарат. Тений, мутлан, ныл кугу пашам илышыш пуртеныт. Тений марий археологий экспедиций ныл кугу проект дене пашам ыштен. Памятникым ончен, нунын чекыштым палемденна. Тиде паша тӱвыра министерствын кӱштыкшӧ почеш шукталтын. Тыгак Чуваш республикысе Амоксар да Морко районысо Унчо кундемысе шӱгарлаште кӱнчымӧ пашам шуктенна. Амоксар шӱгарлаште мумо материал луымшо, латкумшо курымласе, марий тӱвыра деке лишыл улыт. Чылаже 17 тойымо верым шымлыме. Унчо шӱгарлаште лектыш начаррак лийын. Тыгак ме 53 памятникым ончышаш улына. Нуным Звенигово, Килемар да Юрино районлаште 6-лымшо, 7-лымше да 13-лымше ийлаште почыныт улмаш. Мыланна чыла угыч шымлыман. 1965 ийыште Валериан Васильев лӱмеш институтышто археологий да этнографий пӧлка почылтын. Тунам тушто археолог Геннадий Архипов шкетын лийын, кум ий гыч Валериан Никитин ушнен. А университетысе археологий пӧлкам почмо дене пашашке ятыр самырык вий толын. Тачысе кечын мемнан институтышто вич археолог пашам ышта: Валерий Валентинович, Татьяна Багишевна, Александр Владимирович да кум самырык шымлызе кушкыт нунын дене пырля. Тиде Дарья Олеговна Кутузова, Елизавета Владимировна Князева да Дмитрий Ростиславович Скулкин. Нуно ынде шке семын открытый листым почын, посна пашам шкештак уже вуйлаташ тӱҥалыныт. Пашаш нунын вораҥеш, тунемыт эркын-эркын. Татьяна Никитина йӧратыме пашажлан 40 ийым пӧлеклен. Виян специалист дене институт веле огыл, чумыр республик кугешна. Пел курым жапыште тудо ятыр вере лийын да ятыр шанче пашам возен. Мыланем таче археологий паша огыл, тиде уло илышем. Мый пасушто 40 ий улам. Тиде виктышым умбакыже вияҥдаш кӱлеш. Кугурак-влак сулен налме канышыш каят. Самырык ӱдыр ден рвезе-влак толыт. Сандене наставник семын пашам ышташ логалеш. Ӱшанем, сай специалист-влакым ямдылен шуктена. Археологий тиде экспедицийыште кычал мумо экспонат гына огыл. Тиде кугу шанче дисциплина. Шанче еҥ историй, гуманитар да естественный наукышто, антропологий могырымат сай шинчымашан лийшаш. Чыла тиде гына марий калыкын эртен толмо кужу корныж гыч ик ужашыж дене палдарен кертеш.